Ka rangatira a Te Karere i te tangata nei i aianei te tangata ko ia ka hono mai, ana ko te māngai tōrangapū o Te Tai Tonga a Tākuta Ferris, ka hono mai ia ki te wānanga i ngā take nui o te wā. Nō reira, e te tuakana e te rangatira, te mana te tapu o te whare wānanga o Te Kunenga ki Pūrehuroa e mihi ana ki a koe Tākuta. Ā, tēnā koe Scotty. Ka nui te mihi e hoa me ō tātou, ō tāua hononga ki tērā o whare wānanga nui o tātou. E mihi ana ki a koe e hoa, e mihi ana ki a koe. Pai te kite i a koe, pai te rongo atu i tō reo. E hoa, e whakaae ana te Minita i ngā take pūtea a Nicola Willis e kore e tutuki i a rātou tā rātou whāinga kia tika wawe i a rātou te ōhanga o tēnei whenua. Ō whakaaro ki tērā whakatau āna? Ahakoa te nui o ngā whakahau a te kāwanatanga, ko tō tātou ōhanga e hanga tūhono ana ki te ōhanga o te ao. Nō reira, kia, kia tau rā nō ngā āhuatanga nō te ao whānui, ka tau haere ngā āhuatanga i roto o Aotearoa tonu. Otirā, he karo anō hoki tērā kōrero āna i te mea, ahakoa ā rātou whakahau, ahakoa ā rātou ōhākī nui i roto i ngā marama tata nei, Ā, tae rawa te wā kua kite atu he whārua nui i roto i te tahua o te, o te kāwanatanga, ā, me, ā, me kī kāre i te tau tika, ā, ngā taha e rua o ngā pukapuka o te kāwanatanga. Nō reira, ā, he mōreareatanga i reira mō tātou i te mea ka kapohia ētahi pūtea i ētahi wāhanga, anā kua kite atu tātou, ā, kāre pea tēnei kāwanatanga e āta atawhai, e āta manaaki i te wāhanga ki a tāua ngai, Ngāi Māori i roto i a Aotearoa, otirā, ētahi atu o ā tātou whanaunga. E, e kī tonu mai ana ia, ka whai tonu tātou i, i, i ngā hua tāke. Ahakoa kāre e rite ki tā rātou i oati ai i te wā o te kōwhiringa pōti, ka whai hua tāke tonu tātou o tēnei whenua. Engari, mohio tonu ana au kei a koutou o te Pāti Māori tā koutou ake rautaki tāke, Kōrerohia mai ngā āhuatanga o tā koutou rautaki tāke, tāke ka pēhea nei hoki tātou e whai hua ai i taua rautaki? Nā, te tika tonu e Scotty, ko te pūtake o te rerekētanga o wā mātou kaupapa here tāke nei, nē, me whai tētahi puna pūtea tāke nei, ā, hou. Ehara i te mea ka taea te whakatikatika, te whakaoraora i te motu mā te whakamahi i ngā puna tāke kua roa e noho ki reira. Nō reira, ko tā mātou he tāke i te hunga whairawa, nā, he tāke i ngā, ā, i ngā rawa neke atu i te 2 miriona tāra, ā, te tāke i ngā, i ngā landlords, te tāke i te hoko whare, ērā tūāhuatanga, me te mea kāore anō tētahi kāwanatanga kia aruaru i, i ērā momo tāke i roto o Aotearoa tae noa mai ki tēnei wā, ā, ka noho rātou ki te whakamahi me te mirimiri i ngā tāke kua roa e noho ana ki reira. Nō reira, ko tā mātou, me aruaru, me whai atu i ētahi puna tāke hou, mā reira āhei ai tētahi kāwanatanga, tēnei kāwanatanga, te kāwanatanga ka heke mai rānei, te whakapiki i te ora o te hunga noho rawakore, ā, noho nei i roto i te, i te uauatanga o te toiora, te utu toiora. Nō reira, mā reira, ko, ko ia pea, mā reira pea te tino re, rerekētanga o ngā whakaaro nui o ngā kaupapa here o te Pāti Māori mō tēnei me te tāke ki ērā o te kāwanatanga e noho nei. He rawe, he rawe te whakarongo atu ki a koutou, koutou e, e taki ana i ngā whakaaro hou, i ngā whakaaro auaha. Hei ārahi i a tātou ki ngā rā o anamata. Kaupapa tuatoru, taku rangatira tākuta, pou tangata, ngā poari Māori e mahi tahi ana ki te kāwanatanga, te kāhui rangatira ā-iwi, katoa katoa e karanga ana kia wawe te arotakehia o te whakatau kia poroa te pūtea tautoko ki ngā whai kaha. Kei hea koutou o te Pāti Māori e tū ana ki te kaupapa nei? E tū tautoko ana i ō tātou whanaunga, tō tātou whānau i roto i te whai kaha me te whānau hauā. Kua nui ngā tangonga a tēnei kāwanatanga, kua tangohia i te Māori, kua tangohia i te rawakore, ināianei kei te tangohia i a te whai kaha me te hauā. Kāore mātou mō te paku tautoko, mō te paku whakaae ki tēnei mahi a rātou. Me te mea nei ko tā ngā heamana ā-iwi, Ā, nō rātou tētahi wāhanga nui i roto i te whakatinanatanga o te Tiriti o Waitangi me te noho tika a Ngai Māori tahi nei me te kāwanatanga ahakoa te kāwanatanga, me te whai reo rua i roto i ngā whakataunga katoa o tō tātou whenua, me te whakamahi me te whakarite ture i roto o Aotearoa. Nō reira, me māro tō tātou tū. I te mea kua kitea te kaha, ā, me te māia o tēnei kāwanatanga te tango mai i te rawa kore, me te hoatu ki te whai rawa. Nō reira, koinā, koinā pea tā te Pāti Māori tū e Scotty, me tū tahi tātou, me tū mārō, me hāngai te titiro ki ngā take me ngā tikanga takea mai i te Tiriti o Waitangi, me whai wāhi anō hoki te Māori ki te whakarite ture i roto o Aotearoa. E hoa, kāre koe i mau i a au i te pō o M9, engari hei whakakapi ake, e hiahia ana au ki te mihi ki a koe i te pai o tō kauhau i taua pō rā, te pō o te M9, rawe e hoa, e nui ngā Ngā akoranga hou ki au, nō reira e mihi ana ki a koe i ō kōrero i M9 i i ngā wiki kua taha ake nei. Engari, ka mihi hoki ki a koe i ō kōrero i te rā nei, Tākuta, ngā, ngā manaakitanga ki runga i a koutou ko te whānau i a tātou ka whakatoitoi atu nei ki te wā o te aranga. Nō reira, e mihi ana ki a koe, Tākuta, tēnā koe e hoa. Tēnā koe.